Ahakoa kua pahure te kotahi tau i te paenga o te kaipuke Rena ki ngā toka o Tāiti, hei tā te hapori o te moutere o Mōtītī ā-Tara kei te rongo tonu rātou i te whiu. 350,000 tana hinu i maringi mai ai i taua kaipuke kawe puoto, ā, nō muri mai ka kīia koia te parekura taiao tino kino rawa atu i roto i te hītori o Aotearoa. Me te aha ko te moutere o Mōtītī ā-Tara te tino mārurenga. Mō te iwi kāinga o te moutere nei, he roa tonu pea te wā e tau anō ai te āio ki runga ki a rātou. Nā ngā tūkinotanga i paratī mai te waka moana o te Rena. Tēnei wā kei te pai, engari i ērā wā, e te tau kua heke mai, he tino kino kē te mamae nei rā. E mātau. Ahakoa ngā kōrero kua ora anō te āhua o te moana, heoi tērā te whakapae, kei te kī tonu te papa o te moana, mai te tau o Tāiti ki ngā tahataha o te moutere nei i te para. Wētahi nā Rāpiri kei, kei, kei reira tonu. Ehara kei, kei, kei runga tā, tā tokana, mai tērā ki konei. Nā Rāpiri katoa kei, kei raro tā, kei runga te whenua nē. Mō te kōrero kāpeneheihana ehara tērā i te kaupapa tuatahi, ko ngā mahi kē te tuatahi. Ki au nei, kia mahia te mahi kia mutu. Ana, i mutu ana tērā, me he pūtea, pūtea kei te wātea, āe. Ko te whakapono anō, tae rā anō ki te wā e ora mai anō ai, arā ngā kai o te moana ā-toi, Tērā hoki te whai ōrite atu o te iwi kāinga o Mōtītī nei. Te tino hiahia anō o te iwi kāinga, arā kia waiho noatia rātou kia noho pērā i ngā rā i mua i te raruhanga o te Rina. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere. I kōrero mātou ki te māngai tōrangapū o Te Waiariki ki Te Ururoa Flavell i te rā nei. Ko te pātai tuatahi ki a ia i hāngai ki te pūtea paremata nui kua utua nei e te umanga nōna te kaipuke Rina ki te kāwanatanga, me te pūtea kore e haere ana ki ngā iwi o Te Moana-a-Toi. E rua pea ngā whakautu ki tērā pātai. Tuatahi, ko tāku e rongo nei, e, Kei te noho ko Puku te rae o ētahi o te moana o Tauranga, otirā te moana toi, mō te kore uru o ngā iwi ki roto i ngā whiriwhiringa mō ngā take ā-taiao, ā-moni nei i ngā marama kua hipa ake. Tērā, tērā, ka rua, e ai ki tā te kāwanatanga ki taku mōhio, ko te moni kua kōrerohia he moni e hāngai tonu ana ki tērā o te kāwanatanga, kaua ki ngā iwi, ā, he wā tōna pea ka puta te wāhi ki ngā iwi hei kōrero mō rātou, ā rātou take ā-moni, ā-aha rānei hei te wā ki te taha o te kamupene o tāwāhi. Hei tā ngā iwi o Te Moana-a-Toi, kua hoki whakamuri ake te kāwanatanga i te whakaaetanga i waenganui i a rātou. Kua tahuri kē ki te kimi pūtea i te umanga nōna te Rina, kua aro kore ki ngā iwi. Kei te whakaae koe ki ērā momo kōrero? Taku mōhio ko tērā moni he moni hei utu i te kāwanatanga i tōna kotahi mō ngā, mō ngā nama kua tau mai ki runga i a ia. Ko te moni e kōrerohia ake nei he moni ki te kāwanatanga mō ngā, me, me kī mō ngā mahi nui hei whakatikatika i tērā raruraru, he wāhi anō rā mō ngā iwi, engari, ā, koinei nā kōrero kua tau mai ki au. Mō te āhuatanga ki a Ngāti Awa, ki a wai rānei, e kore taea e au te kōrero. Ka noho tonu te tūpāpaku o te Rina nei ki ngā toko o Tāiti kia kore ai te kāwanatanga e whakapau pūtea ki te hahu ake, ka hahua ake rānei kia tutuki ai te hiahia o te iwi. Ko kotahi tonu te kōrero, heria te katoa ki wāhi kē, kaua e waiho tētahi paku mea ki reira ki ō Tāiti ki reira pirau ai, ā, koina te kōrero. Ā, engari kia whakamārama ake ki a koe te manahau, ā, mēnā ka noho tonu tērā ki reira te tikanga ia ka utu anō rā te kamupene i tētahi miriona tāra pea, ā, tuatahi ka rua, ā, me whai, ā, whakaaetanga o roto i ngā ture o te kāwanatanga, ā, Resource Management Act, ērā momo āhuatanga katoa kia taea ai e ia te waiho tētahi wāhi ki reira. Engari, kotahi tonu te koro o ngā iwi, heria te katoa, ki wāhi kē. Kotahi tau i muri mai te ururoa, āe rānei kei te ora haere anō te taiao? Taku mōhio kua pai ake te te taiao me kī, ā moana, ā, ā, ā wai, ā, ahakoa kei reira tonu ētahi parapara e, e takoto mai ana, ā, ka, ka pūhia e te ua, e te hau, e te, e, e, e te, e te tai, ā, kātahi ka, ka koropupū ake ētahi i ētahi wā. Engari, taku mōhio, nā runga i te, te, te raruraru i tau mai i te kotahi tau kua hipa, kua pai ake i tēnei wā, engari te tūmanako e ka pai ake a ngā, a te wā o te Kirihimete, te wā o te raumati, ka mutu a te tau kei mua te aroro, ā, kia kore tātou e kite i te, te, te kino o te wai, o ngā kai moana i reira, ā, ā te Kirihimete e haere ake nei. Te Ururoa Flavell, Māngai Tōrangapū mō Te Waiariki.